rekonosé por fin e dia yega. Por fin e dia yega bèrdat ku nos tin Prome Minister di Kòrsou den Parlamento. I mi tin ku bisa ku mi a tuma nota di un aktitut na prome lugá sumamente positivo di miembronan di Parlamento. Kaminda tur a tuma na serio kiko e reunion aki ta nifiká. Pasobra oposishon a pidi reunion aki no pa bati, pero simplemente pa sa posishon di gobièrnu di Kòrsou riba e lei. I ta hopi importante ku e reunion aki a tuma lugá e momento aki promé ku IPKO, pa asina e Parlamento di Kòrsou por sa kon nan tin ku sigui ku e trayekto pa logra kambio di lei. I mi tin ku bisa, mi a keda gratamente sorprendí pa posishon ku, por ehèmpel, señor Bram a fiha pa frakshon di MFK, kaminda el a bisa klaramente ku MFK ke bai pa hasi kambio na e lei. Mesun kos a zona for di direkshon di frakshon di PNP ku a bisa ku e ke bai pa hasi kambio na e lei, den mesun posishon ku par a bisa ku tin ku hasi kambio na e lei. I frakshon di MFK, por ehèmpel, di partido man. Tamba bisa esaki. Dus, mi tin ku bisa mi ta sinti den Parlamento ku a tuma na serio e ròl di Parlamento i ku a bisa, hey, nos tin ku basi nos trabou pa trata di logra kambio di lei, mi ta hesei sumamente positivo. Tin algun punto bèrdat ku mi a hasi pregunta riba dje ku ta puntonan krítiko di e lei, paso mi ke komprondé kon señora Pisas komo Prome Minister por a deklará dies di ougùstus ku e lei aki no ta mina outonomia di Kòrsou, ku e lei aki ta krea perspektiva pa desaroyo. Pero despues nos por mira ke mes ta trese komo punto di doló dilanti ke lei lo ta mishi ku outonomia. Pues mi ke sa kiko a sosodé den e tempu ei ku el a bai di akuerdo ku lei i despues ku awor aki e opinion ei a kambia. Pues nos ta hasi algun pregunta krítiko dirigí riba esei. Kon señor Pisas ta haña ku el a tene kuenta ku e konseho di Raad van State den e negosiashonnan pa e lei aki? Pa asina e por a bisa asina kontundente ku e lei no ta mina outonomia di Kòrsou. I kon e ta mira ku den e lei aki a tene kuenta ku desaroyo. Pasobra frakshon di par no ta mira e kompleto. Mi keda masha kla den esei, tantu den reunion siman pasa ku siman aki, nos lo bai bisa klaramente ku e tema di desaroyo no ta kla pará den e landspakketten. I ku hustamente tin ku trese kambio den e lei pa asina e komunidat por mira kiko realmente ta bai wòrdu invertí. Ora bo lesa e lei bon, niun kaminda no tin pará kiko ta e fondonan ku ta bai wòrdu invertí den enseñansa, ku ta invertí den ekonomia, ku ta bai invertí den kambio di nos aparato públiko. Todo lo kontrario, e ta bisa e paisnan tin e responsabilidat, anto si ke yega na mas fondo for di Hulanda mester bin un akuerdo polítiko nobo riba nivel di Rijksministerraad. Pa nos esaki no ta aseptabel, pasobra bo ta bai mara bo mes a sierto kondishonnan i despues Hulanda ta bai mira ki ora sí nan ta bai duna i por komo tal por bini asta eksigensianan nobo riba mesa. Ku ta hustamente loke nos ke evitá dor di mara tur e responsabilidatnan den koho. Pues ta un dje temanan ku frakshon di par tabata preokupá riba dje for di inisio. Ku nos ke skucha reakshon di Prome Minister i nos ke kana e trayekto pa entre otro e tema aki wòrdu kambiá.